Poème de Marie Bothury, extrait de Haïku le long de la Loire, dit par Sylvain Arabeau. Printemps. L'eau lance des rires. Des bourgeons pointent leur nez. Les arbres murmurent. Devant la jeunesse, assis, s'émerveille un couple. Le temps a passé. Légèreté danse dans la floraison des arbres. Grande vibration. Tôt, dès ce matin, le fleuve lance ses feux, lumière sans nom. La beauté du ciel déploie son immense gloire, bondit sur la Loire. Été. Parmi les parfums, sous les tilleuls de la Loire, fervente est la nuit. Que la lune brille, on croit pouvoir la toucher. Gloire de la Loire. Senteur de la rose, incomparable, fragile, éclat de la nuit. Zébrure sur l'herbe, sous les tilleuls de l'été, et l'eau qui dort. Ah! Un chevreuil jaillit, je frémis sur mon vélo, parfaite beauté. La Loire s'en va, seule du bois mort et repose, fin pinceau chinois. Le vent s'est levé dans le grand frais du matin, les peupliers claquent. Je cours sur des feuilles de marronnier, ça crépite. L'eau me fait des signes. Lentement, l'automne chemine sur les rivages. J'ai du rouge aux lèvres. Le soleil décline comme un enfant qui s'endort. Deux mouettes s'envolent. L'hiver. Cette fois, c'est fait. L'hiver a pris tous ses droits. La terre repose. Tout en sifflotant le long de l'eau immobile, calme dans l'hiver. Nudité grandiose, tout en haut des arbres nus, tableau pour la Loire.
on ne voit plus rien. Ciel et Loire mélangés, un brouillard d'acier. Brume de la Loire, dans sa longue robe noire, décembre l'encercle. Du thé vert m'attend, du thé à la vapeur chaude, brume de repos.